Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode, ye, ye. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive, ye, ye. Mo ti panse mo pli kone, mo ti azor dan tou zafer. Paran ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Fer fier, mo ti ankoler, mo ti les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, se akoz zot mo boner. Panse mo pli kone, mo ti azor dan tou zafer. Paran ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Fer fier, mo ti ankoler, mo ti les mo get mo zafer. Zordi mo Bonjour Sky2B, vous êtes venu nous voir à la Sentinelle. Bonjour. Bon, vous êtes là pour nous parler un peu de vos projets. Oui. Et surtout aussi des retombées de votre album Circonstances la vie. Certainement, oui. D'accord. Alors, l'album est sorti en 2017. Le 2 décembre 2017, oui. Voilà. Et quelles sont un peu les retombées justement de cet album ? Au fait, les retombées de l'album, moi, je m'attendais un peu à ça, vu que j'avais déjà projeté de vivre avec ma musique. Mais après, j'ai eu l'aide de Alain Ramanisum et l'aide de mon producteur aussi, monsieur Mustapha Badi. Et moi, je savais que l'album allait faire un impact assez positif, mais de ce niveau-là, moi-même, j'étais ému, j'étais étonné. Moi, je me disais que, ouais, Sky2B, tu vas sortir un album et c'est sûr que tu vas cantonner un peu. Après, tu vas être comme les autres, tu vas être oublié après quelques semaines, quelques mois. E sa li normal, si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Je profite de ce moment pour remercier mon public, le public qui suit Sky2B. Quand j'ai fait mon album, j'ai découvert le séga grâce à Alain Ramanisum. J'ai rencontré quelque chose d'extraordinaire. Parce que si aujourd'hui je fais le tour du monde, c'est grâce au séga. C'est notre culture à nous, ça nous appartient. Et moi, je vais pas laisser tomber. Et déjà que j'ai un deuxième album qui arrive et je vais vous donner un petit avant-goût, un petit séga que j'ai commencé à travailler. Et il y a des gens qui me disent, ouais, Sky2B, Dodo Baba, c'est extraordinaire, c'est très puissant. Est-ce que tu vas pouvoir faire mieux que ça ? Ben voilà, je vais essayer. Invite vinn kot ou fami ouswa kamarad. Ou trouv zot vinn boner, nouvel ou boner fini propaze. Kan ou dan ou douler, kriye fami ouswa kamarad. Ziska dernie ler, ou ava res dan ou maler. Sa mo kone, boukou mantalite mo finn rankontre. Fami swa kamarad, sakenn ena so manier. Pase lor simetier, ledan riye, dir twa ki manier. Kouma to vir to ledo, zot tap lame dan to maler. Sa mo kone, boukou mantalite mo finn rankontre. Fami swa kamarad, sakenn ena so manier. Pase lor simetier, ledan riye, dir ou ki manier. Kouma ou vir ou ledo, zot tap lame dan ou maler. Voilà enn ti anekdot, enn ti morso ki pe vini dan mo deziem album. Alors, le deuxième album, c'est prévu pour quand ? C'est prévu pour peut-être Pâques l'année prochaine, nou dir. Parski deza ki lalbum de Circonstance la vie, kouma mo dir zot, à La Réunion, sa koumans a kantone, mem a Lil Rodrigue, mem ayer dan lemond, ben, mo pa pou vinn met, mo pa pou kapav fer konkirans ar momem. Un mot, où est-ce que vous allez et quelle date ? Mais là, on a un projet, là, on part à Rodrigues, Le 29. Le 29. Après, on est à La Réunion le 6, le 5 et le 6 octobre. Après, on part directement en Europe. On part en Italie, Irlande. En Irlande, l'Angleterre et la France. Et Australie aussi. Australie aussi. Parfait. Alors, on entend Sky2B un peu partout, oui, hein, en concert. Comment est-ce que vous faites pour gérer, justement ? Ben, avec l'aide de Didier, de ma femme Stacy et aussi Xavier Figaro, qui m'aide beaucoup. Xavier Figaro, c'est le batteur de Alain Ramanisum, mais aussi le manager d'Alain. Peut-être un dernier mot concernant l'album, justement, à venir. Oui. Est-ce que ça aura un thème précis ? L'album, moi, j'ai pensé à... Le premier album, c'était Circonstance la vie. Ben, j'ai pensé à Mo ankor ena pou dir. Mo ankor ena pou dir, oui. Déjà qu'on a un projet avec Mister Love pour faire une chanson d'amour et avec le DJ très connu, ki Jimmy Gazelle, ki ve dir Jimmy Gazelle, Mister Love et Sky To Be, nouveau projet, chanson d'amour et aussi le clip y compris. Voilà. Ah, ça c'est pour quand ? Ça c'est pour très bientôt. Merci beaucoup. Merci à vous de m'avoir accueilli. Et l'accueil est très chaleureux. Et je vous promets que je vais pas vous décevoir. Merci à tout le monde. Sur ce, au revoir. E sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo'nn rode, mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Mo ti panse mo pli kone, mo ti azar dan tou zafer. Pa ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Fer fier, mo ti ankoler, mo ti les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, se akote zot mo boner. Panse mo pli kone, mo ti azar dan tou zafer. Pa ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Fer fier, mo ti ankoler, mo ti les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, e mwa mo dir ki'nn ariv ler pou ki mo sanz mo lavi, finn ariv ler pou mo aret frekant lari, finn ariv ler pou mo get plis mo fami, ek mo fami. Mo pou viv dan larmoni ek mo fami ki ena larmoni, mo bizin aret frekant lari. Parski lor lari mo finn trouve ena tro boukou dezannwi. Frekant lari dan mo mem fami, sa pa pou sanz mo lavi. Mo degaze avan tro tar, mo ekout mami ek papi, ek mo fami ki dan larmoni, mo bizin aret frekant lari. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo'nn rode.